Nama ti meletup bunyi bedil, nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap munyi sengayan, nama ti engkebap munyi sempidan. Nama ti rerauh munyi kijang, nama ti ngangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya. Datai ngemai berita badas, sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Yah, tabi bala menyadi selamat betemu baru kitai ba genteran jerita Balang tusun ke enam menyadi. Nya alai ku neruska jerita Balang tu, jerita tuai ke endang patut dikingat kitai. Kebuah lama aku enda nganjung tusun ke enam tu laban uhh mayuh pekara ke dikerundingka aku bisi ke patut disebut bisi mega ke enda patut disebut kena nyaga ati pangan diri empu siku-siku. Nya alai utai nya diseruri diseleti aku peratika aku baru mega. Enda semua utai nya patut disebut aku. Tang ti kita ka ninga ke penuh menyadi terus terang ku madah. Kita ngiga bup gempung jerita tuai bansa Iban dipansutka Pegari Iban Production ke ditulis Nalung anak Buda enggau Juni anak Chuat. Laban kereban tu endang ari kami Pegari Iban Production empu, nya alai ngarapka kita bala peninga enti kita bisi meda ba kedai ka ka agi dijual tau meli kediri empu menyadi. Baru iya lengkap utai dalam nya. Iya ke tusi aku endang bisi dikelaung-kelaung ka aku menyadi. Semina batang iya ke diambi-ambi ambi-ambi aku. Em. Nya alai semua kereban tu endang diberi Pegari Iban Production ngagai aku dikena aku ba channel tu enggau pemendar menyadi. Em terima kasih Pegari Iban. Nya alai kitai neruska ba enteran ke enam tu. Nya alai penyelai balang balai nyabung tu endang ditemu bala mensia. Ke beserimbai pendiau enggau iya. Nya ke ngasuh bisi orang enda nyamai ati, bisi mega orang tu tadi rindu. Haa. Nya endang segi ti udah adat nya pengidup kitai mensia menyadi. Dalam nuan bisi penemu mega orang bukai enda rindu ke di. Ke nya meh pendiau balang tu. Nya meh ke ngujung ke balang tu mega dikena bisi aaa dipadah ke dalam pansik mega lalu dipetenah. Lalu de disebut macham-macham dalam pengidup iya. Nya alai ketegal Balang ke udah pegari tampak nama tampak rita menyadi, ukai semina orang lelaki ke enda rindu mega meda iya tang sida ke indu mega bekenya. Nya lalai nya alai lalu ditempa ke sengapa mega madah ke diri bemimpi tu bemimpi nya. Haa macham nya menyadi laban kitai endang udah nyadi orang tebilang. Sigi bisi chara orang deka ngelabuhka kitai. Huh anang agi baka niang balang tu lagi kita ninga menyadi dilabuhka nyentukka iya lalu deka dibunuh. Nya alai menyadi dalam taun 1866 dia debalang deka niri gawai besai meh nya. Nya mih lalu ngayang babi belang tujuh iku penyampau sereta manuk labang tujuh iku mega. Dikena sida makai selamat ketegal ka madah ke orang ke ari Panggau Libau maya nya menjadi ngabang ngagai pengawa iya. Nya mengena peluang balang ke deka begawai nya kenu ku jerita. Tudah Unggat lalu ngaga petenah ngagai Rajah Muda Charles Brooke rambau nya. Nya alai petenah ke digaga iya nya kenu ko padah ditu menyadi babi belang nya ke akil ke chara kena munuh Charles Brooke rambau nya. Nemu enda iya besema ke nya. Tudah unggat empu cherita tu menyadi nya ke dipadah ke ngagai Rajah Mudah Charles Brooke meh nya. Babi belang nya nya bala kita nya pia ku jaku ne tadi madah ngagai Charles Brooke apo. Pia mega manuk labang nya ke dipadah ke andang Residen di Sibu Rejang meh nya maya nya deh JB Cruickshank ke nyadi manuk labang. Nya meh ari petenah tu menyadi dia ada orang putih lalu ngumbai babi belang tu bansa orang putih. Nitih ke genteran ke ditulis tudah Mister Anthony Anthony Richards dalam taun 1988 ba genteran tauka entelian babi belang Merambar ke 21 bup nya menyadi. Enda sengapa tu ke disebut ke dipadah ke ditu laban utai tu bisi bukti iya bisi pansik iya magang. Nya alai leka timang Iban ba Kapit mega bisi ke nyebut munyi tu menyadi. Nya baru engkelili rumbau nyadi tubuh nyaduh dia orang belabuh mudi. Tu mantai ke budi guh munuh memaluh, empai mantap dudi munuh. Dulu sapi enggau telu raung bungang, mantai ke budi unggat, empai munuh dudi mantap dulu sua ke kerat babi belang. Nya meh menyadi, ketegal petenah kerat babi belang nya meh Charles Brooke lalu pechaya ke jaku enggau budi tudah unggat tu menyadi. Nya meh dalam runding Charles Brooke endang bama amat meh balang tu deka munuh orang putih kelebih agi rajah empu rambau nya munya. Nya meninga riput ke munyi nya, Charles Brooke pedis amat ati. Nya meh ke ngasuh iya menyadi lalu ngasuh bala sedadu iya mudik ngena kapal Zohara ngagai rumah balang di Nanga Ngemah kelia. Nyadi pengawa balang ke deka begawai semina naka udah ngepi tauka manduk beram aja maya nya menyadi. Lalu datai mega bala ke diasuh rajah ngambi balang laban ke dipadah ke rajah tadi bisi aum besai deka diatur ba Kuching rambau nya. Nya meh menyadi ke madah ke bisi aum nya nya semina jaku seliah. Jaku salam sida menyadi nadai nya tentu ta bisi aum. Tang laban ketegal sida eka nangkap balang nya aja chara sida menyadi ngemula ke balang ngambi ke balang tu ka nurun nitih ke bala sedadu raja rambau nya suba. Nyadi tudah balang laban ke enda nemu enda nemu chara nya ke bekenya. Laban iya empu enda nyagam enda nyelam ke pekara tu chara sida rajah rambau nya ke ngambi iya. Nya meh iya ke mupuk menyadi endang siku-iku iya. Endang tak sekayu sebatang batang sigi iya empu. Laban ke nadai disempulang enggau bala bukai menyadi iya charang meda endang enda enggau bala manuk sabung iya empu mega enda enggau. Nadai bala orang bukai enggau iya endang tak kediri balang meh nya. Kenya ku iya menyadi cherita iya. Nya meh, kenu ke padah orang munya ukum bunuh mega endang dipejalaika perintah ba Pulau Selalau. Iya nya siti pulau ke semak pasar Sibu ke diatu deh menyadi ti orang Sibu nemu iya pelaba ku endur menua nya. Nya alai dipadah ke ba Pulau Selalau tu ne endang disediaka orang Siti lubang alai muai bangkai orang ke diukum bunuh enti sida nya ngelaban atur enggau perintah rajah kelia menyadi. Nya alai tudah Balang lalu ditangkap orang mega ketegal iya ke udah dikemula ke bala sida rajah tu tadi ke mai baum tang ukai baum tak deka nangkap iya. Deka munuh ngukum tudah Balang. Ke nya menyadi cherita iya. Nya alai kenu ku cherita orang ke dipadu ke ngayang Balang iya nya Abang Talib. Baka ke tulis Mister Stanley Ngelambong ba Berita Rayat nombor 120 rambar iya menyadi. Depadah ku orang sapa ke ngayang. Nya alai terubah sida ke ngayang Balang, iya sigi enda ulih telih. Keba ba leka renung sida ke tuai ke tibak genteran miau pemandang bisi nyebut ne munyi tu menyadi. Ambis keris gundang luntang, papa besi sekayu negeri Batang Rajang. Peda semua ambis papa sebila pedang mata pedang. Anang degayang laban iya endang bisi ngembuan pengaruh lama taring dua bekumbang. Kedua lulu temu entu bisi nginang. Imbai sepandai, serayung lulung, ibun kumang. Endang embing bunsu telanjing mandi tekeching untung rerajang. Endang orang randa betua ke aka belang pinggang. Datai ari jangkang kara beringkat. Tulung tegung remaung lubang ngemeran ke tunjang bukit bangat. Temu menyalu bunsu aki lang terbang, kindang-kindang mentanchang mandi asap. Nya alai menyadi ba ukum keterubah maya sedaka ngayang tudah balang kenu ku jerita. Balang endang enda ulih telih. Bebendar sida iya enda milih ke keris enda milih ke ilang duku. Keka dikena sida ngayang tudah balang tang balang enda telih anang ke kedeka mati menyadi. Laban balang tu endang ngembuan pemisa dalam tubuh iya pengaruh. Iya mega munyi ku aku ke ditusi aku ari tusun keterubah kita nemu menyadi sapa tudah Balang. Enda ngemuntang enda ngenyamai nya ka munuh iya. Nya alai bebendar amat bala orang ke dipadu ke perintah rajah mu nya ke deka munuh tudah Balang. Nya alai udah nya Balang lalu bejaku ngasuh sida muka rajut ke ba punggung iya. Laban iya mega meda orang ke kusil-kusil ke ka munuh iya. Nya maya madah, buka merajut ba tubuh aku ti kita amat sigi ka munuh aku. Nya alai sepengudah rajut ambis dibuka, nya baru Balang ulih telih. Tang meh iya enda ulih mati lalu bedau mati menyadi. Ooh berantu tudah Balang. Taja pen tubuh iya ulih telih, tang iya lalu bedau mati. Apo bekeni ke kitai munuh balang tu pia ku jaku. Tubuh ulih diketas besi tang diatu enda nemu mati. Huh. Bebendar nya menyadi. Nya alai bala peninga ba sentang tu siti agi ga utai ke dipelaba ka aku nang ngalit ke ati kitai deh. Laban maya tu maya orang ke ngayang balang tu menyadi bisi dipadah ke Iya nya siku orang tedung, orang kendawang enggau siku burung ketupung endang semampai nepan ba dada balang laban ke ngidupka iya kenu ku sida menyadi. Nya alai, nganti kitai datai ba tusun ketujuh ke dudi nangkan ke tu, kitai ngenang jerita balang tu menyadi endang segi tujuh tusun deka ditusunka aku ba ngenang pendiau balang balai nyabung ke endang berantu tu. Nya alai mupuk dulu ku nganti betemu ba tusun ketujuh ila.